ngasi hapchariba episode asi filler episode ni. Filler episode haibadi mapung oiriba wari paringda yaudaba tonganna ngahaki mayam nungainaba tokhaina happa adubuni. Aduna wari tabiriba mayam mapung oiriba wari asidagi ngahakna thairaga khitang dramatic oiba nokningba amadi kapningba kham thengba ihul khara amok mahau tangminarasi. Film haibasitabu yengba nungai maru oina yamna commercial oiba public entertain tauba mawong singduna hena. Hero na mi taptai phurabadi mit peli. Villain oiribaduna pangamda ngamsilaklagana khoidaw saugatli. Mayamgi emotions asi ngaihakta koi humduna pui. Amuksu yamna kaphanba makhal khara, yamna nokhanba makhal khara. Mutki matung ina khallaga yengnei masigumbasina. Masina taba fantasy based film kharasu. Film gi makhal rom da chatkrabadi masing thibada khara wana thoklani. Film makhal gi wana tabada hairagana film audience makhal yami. Mi gi apamba khetnarabasu general public ki common interest di thamoibu penhanba ngahak awa pothahanba aduni. Reality dagi na thairaklaga oihaningba kaya ama screen du da uba pambani. Masimakna hero ina kyam khunba Mercedes thauba pami. Heroine yam gentle oibi hiram khudingda perfectness uthokpi pami. Masak mataw loina phajahaningi. Karigumba fattaba character ama role ama thoklaklabadi makhoidu khudakta hero na heroine na irailaina ngamduna loishanbadu su pam. Yamna struggle tauba protagonist amagi wari oiragana loirakpada awaba pumba kokpa pami. Samna hairabada poloida thamoibu pelhallamba mayambu nungai halamba aduni. Asigumba manglangi sangsar amani film asi. Purna Thoibi. If life becomes a movie. Thoibiga Purnaga Jiten hoidagi dinner halakpa nungdang aduni. Kuina urudraba mahakto ngasi ikhang khanghaudana Jitengi yumda thengnaba Thoibi charangaba ihulna pik thankre. Kanana khangni makhoigi associates anauba asi magi matam amagi ex oiramgani haibadi kanana khalluni. Itap tappa mahaki masak ado nungshina yengba mityeng ado ngasi so hongdabago mamangai ukhiba magi saktamdo adumak leiri. Kari hairakani khallubani adubu kari sho hairamda good night wish tauramlaga chatkibaduda leifam khangdraduna stair dagi amuk kumla aga tanai aduga kawi Yambong! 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 Khonjel ado kauriba mingau ado purna tai. Khalli mabu khumsira haisira nangi adugumba mingau do ai tadaba kuire. Nangna adumna aingonda kaubado ai kaya miss tawi nang khangbra. Adobo pakhe khaidokpa ngamde. Sagatlagliba waroba yaningdaba ihol aduna thattuna hek thamjinkre. Kayana tai chadriba thamoigi chakrino. Adubu onthoi. Aduga Thoibigi nakta changsile. Thoibi shu hobe tanarakpagi nungsa sor thabet holi. Purna namagi nakta yaushilakpaga hai. Kaigino, nangna ai khangdaba saride. Kidoba. Aiga mo phau thengna dribadona nangna tawrido kaigino haibani. Excuse me. Have we met before? Now you are acting again. Sorry, I didn't recognize you. Nangna ai khangbra haidudi ai khangdri. Ado ai nanga hana masa khangnabra haise kitang to be more concise, I didn't remember you. Sorry. Seriously, tell me you're not joking. I'm not. But you are strange, miss. I think it's a little bit informal for you to address me like that. I mean, you're a student scholar, and I'm a professor in the same department. And suddenly you're calling me Yambo. Isn't it too out of place? Thoibi maya kara duna lepi. Madi ngakpana kham thengkre. Purna na adumna mangonda ngasi nganglakani haiba. Mangda phau mangudi. Khallubani. Amuk thengnabasi harau kaurakani. Harau nungairibra kamdauri hangnagani. Adubu pumnamak sige tayonabada.
Purna adumna khara nganglamlaga chetkhre. Thoibi ikaibaga sauningbaga angakpaga pasinaduna leplaga leihore. Ngaihak adumna manglaga gate manung changlei. Nancy leptuna maya kaduna thoibi de yenglei. Madi ngasaidagi wari mayamdu tarami. Nancy prap hangi. Kaino? Kamain toino? Wari se kaino ba? Thoibi khumlamdabi prap kare makhoigi apartment. Sauningna sofa da famthe. Nancy su chensilaktuna amuk hangi. Kaino haiba thoibi? Wari se kaino ba? Sauna machinda solei. Kaure kaina. How can he, Nancy? We spent 7 nights together in Yokohama. How can he? Yes. University manungda thoibiga chinglembaga unai. Chinglembana hak tauramlaga thokkibada Purna laptakna yenglaga makhut khubi thangalakpadu uraduna mamit lauthoi. Karino mashi nupasibo. Magi kari mathauno wakhalduda khalli. Ngasai auto bhara pibagi khara ngangnakhibadu amuk ningsingle. Maduda haikibani smoking taude haidana. Aduga hujikna churup machai amaga. You are a habitual liar, Purna. Purna su laptakna yenglaga khoidaudi sauninglabani. Adubu maithongdu yaringkai mong hadaba sanaba hotnabada awaba ama oire. Nokshinnaraduna khubi thangatlamba makhuttu pocketa mukhumjillaga mafam adudagi thoklei. Adumna hapta animuk tawkhalakpaduda thoibi maram khangningbana hek ngawi. Somda chinglembaga loinabadu suma nungairaktre. Nungaifam khangdaba wala ngangningdaba phibam ama sagalaklabani. Nongma parkta walking chatminabada hai. Chinglemba. Ai ngasiri wa khara haige. Kei wano longa saidero. Phagi tawrakano. Aigi saruba wani. Tawraroi. Kei wano hairose. Ibani se lapthoknabana phado mali. Kaige. Kaino nang haisibo. Nang saugano. Ai nang nungsiba ngamdre chinglemba. Adumai haidu kaigino. Ai kaishu khandi adui matangda. Nangna nungsibidresu kaide haraga haukiba relationship natro. Thoibi, please don't do this to me. Chinglemba. Aina sugyamna nangidamak compromise tawduna laaga aigidamak kaishu khandaba wa haragan. Nanga iga chahi ama hena loinakriba matamdo arimbara. Aigi efforts mayamdo arimbara thoibi. Aina nungsiba ngamdaba mafamsida kamaina nangai punchi chupa leminadoino. Ai nangbu nungaina thamki. Nangna pambadu loin tawgi. Tawragashu lai. Nangaibu thajadabro. Kaigino. Nangna ngasi sigi wasa hairaisibo. Natraga nangi thamoida atopa kana amagi mami taba horabra. Thoibi chinglemba mityengdo na thaiduna chetke tawi. Chinglemba madu uraduna thoibi gi makhut pharei. Aduga manna yeng. Mana hangluriba wahangdugi paukhum thoibi gi maithongdagi phangbagum tawre. Thamoi adu mekup aduda machet kaya thokna kaitharakle. Hana fauramba jealousy, hana fauramdaba selfishness, hana fauramdaba possessive feelings. Mayam amana magi pukning WakhaL khudum chansalakpago. Karigidamak aina asukwana hotnaraga haiba WakhaLda. Chinglemba ngawga dawre. Mekup adudadi wari makha taningdraduna makhoi gi leifamda hanarakle. Thoibi shu room aduda mangduna tuminle. Purnana magi life ta hek lakpadagi amuk hana saktam adu urubadagi mikup khuding WakhaL kharana otuna leirabani. Hapta ama chinglembaga maga pau phaunade. Chinglemba su call tawrakte masu tawrudre. Wari si loinakre haina khanduna khitang wai shangluba matangda yumdagi pau lai. Chinglemba hoigi babado yamna nare waroi pot puthoknaba wa hairakle haidana. Thoibibu khudakta ticket kaklaga yum thoklaknaba kauthore. Mitna kuppada sangsar amasi uful takrabago. Ma khanghaudre. Mang hagum gyan tahaudre. Amuksu mabu chawna yokpirakliba magi imungdugi mayokta karishu haiba ngamde. Karibo hairuni. Mana kari hairuni. Waroi potki yum thoklamdaida Purnaga amuktang une. Tongana
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇꯦ ꯗꯦꯠ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯔꯅꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯈꯛꯇ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕు ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯗꯣꯏꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧ ꯊꯤꯡꯉꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯅꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤꯔꯥ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯩꯈꯩ ꯄꯨꯔꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ If life becomes a movie ꯄꯨꯔꯅ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇ ꯅꯧꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯔ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯔꯚ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯇꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯕꯥꯔꯕ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃꯨꯟ ꯐꯥꯔꯕ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯩ ꯃꯄꯥꯜꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯔ ꯒꯨꯂꯥꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥ ꯀꯩ ꯒꯨꯂꯥ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯒꯨꯂꯥ ꯀꯧꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯇ ꯁꯔꯚ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯔꯅꯒꯤ ꯍꯣꯜ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯅꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯒꯨꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯍꯧꯏ ꯄꯤꯁ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯧꯇꯥ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯊꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯚꯣꯃꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯊꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯅꯤ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯅ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯔꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯦꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯍꯣꯡꯂꯛꯑꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯗꯤꯅꯔꯒꯤ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯑꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ
Handakti ne tana wari saba phanglani haibagi wakhalda. Jiten machanupi ne haiduna sak khangnahalli. Purna su hana khangnai haina haige tawbaga angang ama thoklai. Anga chahi ahum mukki angang ama. Nupi machani. Mamit noiraduna thoibi tamna chinsilai aduga kawi. Mama! Auntie haiba nattaba. Chichi haiba nattaba. Mama haiba. Purna mamit adu tandan paiba haurakle. Chahi mari mukki matung thengnaribasi ngasigi asigumba mikupsi unabara. Thoibi nangdi angang yauram laboy. Purna leplambadagi tung handuna khongkap amani chatli. Aduga sofa aduda git phamthai. Sangsargi kachin koya khaktana braza singjangna yanbagum magi mathamoi aduso kachin koya haiba ama leitakai singkup sana thendat pir. Masira magi laibak, masira magi punsi. Thoibina angang du pamkhatli aduga hai. Kaidawaragi jabo, tumningabo. Bema, angang do jakhana inbiro, tumhalasi aduga. Hoy auntie, aikhoy oja se su chaklam labar khangde, mamit managa lo yung khatkre. Thoibigi waduda jiten onsilai. Ibungo, chak si khara thengi, saw yade. Purna kapnok noi. Dinner adu punna chaminare. Purna di yotsin bapak na yadre. Thoibigi mataudo karam na mana thaigani. Amuk su khali. Migi macha lairaba nupi asida asigumba WakhaL khanba mayamna chawkhattaba miyoi ama oire. Mangondagi hena leikha taba nupa leiram khidra. Nungdang makhoi gi apartment aduda hannaba thoklei. Thoibi shu angang pamladuna jitena thenge hai adubu leihoro thengle haiduna thanami. Purnaga thoibiga tapna lambel aduda lai. Ichik chiklaba khutsemgi maingal khaktana khongloi oiriba ahing adu. Purna tapna hai. Nungairi ko. Nungairi sini. Nungaiba haiba se sini. Chahi kya hari no be masibo. Ahum sukre handa. Oh. Pai. Masagam nungshi. Asingba nungshi bro. Wahang aduda Purna thoibi de yenglai. Mana haikriba waduda asoiba yaura jatla. Hanglakliba wahang adu mawung ama tawbago. Amuk su khali. Nungdang athengbada maga asumna chatpasi magi nupana khanglaga karisho hairoidra. Ado nangi husband do haifed okpa thoglo ona hayudana. Kaiba? Sum thengabanina husband leite igide. Imai cha khaktani. Kai yumda leite hairo. Yumda leite khaknati. Tasengna leite haibani. Lai khidre hairi boy ningladuna Purna khumlai. I'm sorry. Kayam kuire. Chahi mari phare. Aha. Gyan ama ingaw ngawre. Purnagi chamamnaba masak adu ubada thoibi tapna haire. Magi wado ningthizana takladuna. Lai khidre haibanate. Leite haibani. Divorce tawre, separate living tawre haibasunate. Tasengna hek haurakpadagi leitabani. Kainu nang nangangisibo? Waridu sana thoibi hoigi gate mapa yausilakle. Gate mamangduda lepi. Purnagi ingaw ngawriba maithong aduda yenglaga thoibi hairei. Yokohamadagi hek halakpaga. You see, I found myself pregnant. Asi haina munna yengduna second khara gap pi. Aduga amuk hairei. Kibadagi abortion tawnaba tawrure. Aduda aise siram dawre. Auntie hoina so adugi matamduda khangakpani. Ai moidagi lotli wase. Adubu aina sidobagi nabado. Adudagi loina khangli. Aiga loina ruba mido hangakpada. Ai kumpham leite. Because he wahaidu loishindabida Purnada munna yeng. Purna waridu tabada lawai luton bang sagale. Kari haidoino haifam ama ikhang khangde. Adugumba wari ama expect tawrudabani. Chumnagi normal oina luhongle angang yaure haiba warido taninglubani.
Thoibi nungsa sor tapna hondokladuna hairei. Twins carry tawrambane ai. Amadi chatkre. Aina seran turan hotnarubado aduda. Nupi ama, nupa amani. Nupi si lehore. Asi haina pamliba angangdo chetna konsili. Purna sunungai traduna mamit anido tatu yenglei. Anti hoina aigi khalaga angang se yokpire, kanbire. Aduga hojik life se continue tawriseni. Sida nangna ingonda ngasi nungai ribra na hangli. I'm sorry. Don't feel sorry for me. Madugi mahota kauna gumsi. Aduna hena phani. Thoibi. Society sa noi nupa khaktagi world ni. Ekhoi gi di mafam leite. Noi di nungai na lei. Ekhoi na sumaina suffer tawgi. Aduga blame na ekhoi da piru. Haining ba language sizinaraga pena hayo. Kaigino nang adumaina haidubo. Sorry. Kare emotional oigre. Phare ai changagi. Angang se thengna tumba nungai aroi. Purna na wa makha tawa nang dringai. Thoibi changkre. Karigino. Mana aduk sauramliba. Mangonda saubagum tawramliba. First floor da leiba Thoibi gi apartment ado balcony da thongnau hanglaga isai tharai. Thakminnai hudi ai khoi ani Chaina di fanghawi I tomata Chatminnai lambi di ai khoi ani Thanami tingkhangi maraksida Hiyangai gi nungsit na humduna mayek aduso napada purai Tarak liba purnagi thamoida wahang kaya mahangladuna. Mathangi numitta evening walk ki thoklei. Park nakal gi lambi achobado ngasi di gari ihang hangi. Purna su fana komle chatpa nungairi khanduna lakpada Thoibi ga angang duga makhut samnaraduna chatpa ui. Nakal da ice cream yonba bhaya dusu magi card adu khamjilei. Ice cream ubada angangi ningai si khang lakpa ngamba natte. Chaba yani yaroi ngangnarambadagi makhut samlambadu nanthokduna lambi wangmada chenki. Mitna kuppada ikoven amana paisalakduna thomi. Lambi hangi haiduna speed khara kanna thaurakpadani. Purna yenglambadagi chensilli. Angangdu ina luple. Thoibi machanupibu koladuna makhut anidu nikli pamkhatnaba hotne. Khonjel su thoklakhidre. Purna na khudakta auto ama pharaga hospital tamna purai. Jiten da su call tawi. Operation theater da instant kraba matung consent sign tawbado Thoibi masadu pakhat manduna pakna ngamde pen adu paikhatba. Upai leitraduna Purna na prap tawi. Yamna emergency oire haiduna staff pamba koi chen chili. Thoibi hojikta main man tarudabado gyan laktuna kappa horakle. Purna ki khudang da yanduna kappi. Yambo, ichasi kalu. Ay ma yaudana hingba ngamoye. Ichasi kalu. Kashu tawri, mayamna hotnari sidi. Kap kanu se. Kamay tawdoido, iyam thokre. Doctor na kay haige. Ayam pakali. Ay laifam khangdre yambo. Ayam pakali. Nang na dumain kapadi kamdawni. Sonthagan. Ayam pakali. Ayam pakali. Asi haina kappi Thoibi. Aduga leimaida phamthakre. Heavy bleeding tawman khibana maram oiraga I thirai. Matangdo Jiten su Jamini su yausilakle. Blood bank ta angangdugi I phangdre haina pakhatna bahaurakle. Purna prap changsinduna hangi. Kay blood group no? Ay O negative ni. Siday lower si. Loinyarni. Jiten Purna da khangon on thorak tuna yenglai. Aduga hai. Ishu no pi siya O negative ni. Blood pibagi beta hipna. Purna WakhaL na ngawri. Mana karishu khaludriba karigino. Yokohamada manatta na Thoibi gi kana amaliramgani haibagi bhab ama. Aduna karomdagi. Masi khaluribasi pap natra. Room aduda ngahak hiphali nurse aduna.
Khara yamna I chingthokkibagi phok hekta haugatkanu haina advice tawi. Loinana glucose drip amasu yali. 40 minutes muk adumna leire. 40 minutes aduda kok manung adushu WakhaL na pokhaigadawri. Drip adu loibaga thoklakpada operation adusu loisilamle. Mayamni tabagi sakpham adu ubada mai pakre karishu khudong thiba yauraroi khangba ngami. Family mi changba yarani haiba matangduda Jiten ga Jamini ga ICU aduda changi. Thoibi su changi tawbaga Purna na makhut pharai aduga hai. Thoibi nang aingondda haidawa wa kemta leitabra? Kaibo? Aingondda hainingba kem leitabra? Anido amana amada munna yengnai. Purna tapna makha tarai. Wari masasi. Asi haina pharamba makhutu thadoklaga mang thana chakhatkre. Thoibi su tungda moli moli inaki. The end.